Qırım ve Sevastopol şeeri musulmanlarınıñ diniy idaresi yanında Yurt adlı bedava adliyeviy konsultatsiya açıldı. Merkez, sürgün etilgen insanlarnıñ vetandaşlıq vesiqalarınıñ, migratsion ve qayd etilüv vesiqalarınıñ resmiyleştirüvi ve diger meselelerniñ üzerinde çalışa. Вопросы приобретения гражданства, ну, они, как правило, всегда связаны с вопросом получения вида на жительство. А, кроме того, стоят вопросы, тоже связанные непосредственно с приобретением, получением вида на жительство, это получение справки о реабилитации. Migratsiyağa ait olğan bütün meseleler boyunca insannıñ şahsen olması şart. Все вопросы, конечно, здесь на месте не решаются. Есть прерогатива определенных государственных структур, которые должны этим заниматься. И при необходимости, естественно, мы, я могу подготовить определенные заявления, с которыми уже люди идут непосредственно в эти организации. Я пришел в Крымский татарский центр, пришел юридический, к юристу, чтобы помогли мне. Я без дома остался, без паспорта не могу получить. Вот так хожу. Меня хорошо приняли, обещали помочь. Наш консультационно-правовой центр ЮРТ приглашает всех тех, у кого на сегодняшний день существуют проблемы с миграционными вопросами. Мы работаем бесплатно для людей и приемные дни понедельник, вторник, четверг с 9:30 до 16:00. Наш адрес Чехова 20.